Black Thoughts. Khaya lamuphi ngaba yamulelephi khaya lam kweziphi intaba ngcambo zam velaphi zikwaliphi lona icala akekho nosayikhumbulayo indlela endandize ngayo andihlebele okanye andixelele ndingumni kwabandibuzayo nditshona ndivela ndixela intakumba kuba ndizazi ndingowaphi ndingumthi ongena ngcambu kule ndawo ndikuyo ndingumhamba nasikhundla andizazi noba ndingumni ndivela kweliphi lona icala lesizwe mathambo ngakeni ndixelele ndingowaphi qamata ndiyakhothama nakuwe iinyangi ndizihambile kodwa nazo azizinanto ephathekayo zisuke zindijonge kalusizi khaya uphi na iyafika inyanga babopha imithwalo bagoduke ntangandini abahlobo bazovalelisa kumkuse kuvuka amanxiba amadala ndihlinye mbezi ndibe nemnqweno yobelami ikhaya bendisalazi ingaba lona elo khaya lisekhona na noba seyilibala ingaba indlela egodukayo singisaphi na kwabangayaziyo intlungu yam ndilitshipha ndithi nkaba yamulelephi kona bandizalayo ingaba basaphila na ngoba baduka nezwe ndiselula kusekhona ondikhumbulayo na noba sisihlobo sendabangitsangwini nje kungenxa yezintlungu semzimbeni zezingcinga sengqondweni ngalamanxeba asentliziyweni angenamachiza usundithwale Yehova ndibeleke imigodlo yomqolo ndiyokhangela ikhaya kwizizibu uzundwelise ngoyeli kumalwalwa namajiko-jiko endlela uzundikhokhelele kumathafu zube ngumsimelelo wam ndithwale Nkosi noba sendiyintlekisa ndomeleze yenza intlungu yam ibe ngumzekelo oduduzayo kwabadangeleyo ibe ngumfanekiso nenkuthazo nomonelezi kwe ngaba basaphila nabanizalayo khaya lam phi ukwawapha amathafa athandwe imbongi yojalamba